Tusaajunnaaruma kinami saaffigissavara oqarlunga. Asallutit taartissaqanngivissutili uanni. Pisulli takutitsisoq apeqquterpassuaqarnerarpa. Oqaasera taartissaqanngivissutili uanni. Apersorpunga, nikissaananga, niperpassuit, tamassa ininni. Akissaanatillit. Oqaaserparujussuit, unnupparujussuarmi anitaamut susunuku. Kimi tamaanga tassa killereerami. Ukioq taamaalisoq seqernup pukkilisut ivaavaanga taamaattorli. Sammarsaatissaqanngingaarami. Apersorpunga. Nikissaananga, niperpassuit, tamassa ininni, akissaanatillit. Jo. Tilluatit. Ja. Una aaqqilaanngualaariarlugu. Iluatsippa? Ila? Saa. Ja, Olimut qujavugut, Ole Kristiansenip atoqqammerpaa Oqaqqusaajunnaarui. Ole uani aallakaatitsinitsinni appillattaarumaarpoq aamma. Siullermik poorskip ulluisa aappaani pilluaritsi tamassi. Isiginnaartut tamaavissi tikilluaritsi maani Aasiaat Katersortarfianniit, Kommune Qeqertaliup poorskimi nipilersornermit taalliornermillu unammisitsinerannut isiginnaarluarisi. Nualluutip covid-19-i coronavirusi siaruatsaaliornissaa pillugu Kommune Qeqertalimmi timitarnilup aaqqissuussai tamaavimmi unitsinnikuuagut. Taamaalilluta attaveqaatit atorluarlugit allatut aliikkusersuinerit ingerlallugit. Massakkut una aallarniutigivarput. Tamannalu ingerlanneqassooq pissutsit taamaatsillugit. Naluarput qaqagutungaanut taamatut aaqqissuussisinnaannginnerluta. Taamaattoq attaveqaatit atorluarlugit unammissitsisinnaanerput nuanneq, imaallaat aamma taamatut misileraalaarpugut. Alutornaq. Ja, god påske til jer alle, kære seere her i forsamlingshuset i Aasiaat, til Kommune Qeqertaliks musik- og digtekonkurrence i påsken. Hav en rigtig god dag. Under covid-19 coronavirus pandemien har Kommune Qeqertalik stoppet alle arrangement fra Timitarnilu for at forhindre en yderligere udbredelse af pandemien. Og vi skal nu have en præmie på underholdning igennem helt andre kanaler, igennem de muligheder, som teknologi har givet os. Det er skønt. Ja. Kaapa, unammisitsinermi qassit nassiussanikuuppat? Kaapa, hvor mange har sendt video til vores konkurrence? Tassa uani unammeqataaniarlutik 18-it soorunalimi inuit ilaat ataasiakkaanngikkaluarlutik marlukkaarlutik nassiussinikuupput. Tassa videot 17-inut nassitsinikuuvugut, qujanarujussuarlu, imaallaammi aamma nutaanik aammalu tusarvikkatsinnik aamma pissarsivugut. Tallimanngormat taakkua videot ikkussuunnikuuagut. Taavalu ullualunnguani tassa qisuariarfigineqarsimaqaat, tassanilu katillugit 4381 qisuariarfigisimavaat taakku video 17-it. Mange tak til de 18, der har sendt deres videoindlæg for at være med i konkurrencen. Nu får vi jo helt nye indlæg både for øjet og for ørerne. I fredag sætter vi noget op, og i løbet af disse ganske få dage, der har været en massiv interesse. Det har været 4381 likes indtil videre i disse videoer. Dana, illit aamma oqaasissaqarputit. Yes. Nipilersornerinnaanngitsunik aamma takutitassaqarpugut Kommune Qeqertalimmi suleqatigut peqatigalugit, tassa illoqarfinni nunaqarfinniittut ilaat peqatigalugit, coronavirus pillugu aallakaatitassiaaqqamik sananikuuvugut, aamma tassani nipilersortartut nuannarineqarluartut erinarsortilaarnikuuagut videoaqqamut. Taava aamma aallakaatitsinerup naanerani borgmesteri poorskimi pilluaqqusiumaarpoq, utoqqaat illuaninngaanniit utoqqaat poorskimi aamma pilluaqqusissallutik, aallakaatitsinerullu naggataani Aasiaat nippaat poorskisiutinik pingasunik nuannerluinnartunik atuujumaarput. Erininat? Suu. Suu. Der bliver også noget andet end musik i udsendelsen. For vi har blandt andet lavet, produceret eller lavet en kort film eller en information om coronavirus, sådan en lille kort film, i samarbejde med vores kollegaer i Kommune Qeqertalik fra byer og bygder. Og der var lavet musik i samarbejde med nogle kendte musikere. Og så i slutningen af udsendelsen vil vi sige borgmester påskehilsen, og så en lille hilsen fra, hvad kalder man det? Ældreplejehjemmet. Og så Aasiaat Nippaat vil synge påskesalmer i slutningen af udsendelsen. Så massakkut Ole Kristiansen tusarfigeqqilaassuarput, og nu skal vi til at høre Ole Kristiansen, hvor han skal til at spille Atussuaalu Iluliarlu Sanna. Iluliarlu Sanna sarfaa ativaa ingerlavaa luana tuinngutallarupaa. Asagigakkit Ikidillime malikkusuutille. Pingaarnerpaatip kume pakatsisinate. Pakatsisinate. Sequnneraangamalu eqqaallattaasarpara inuiaat sapittut pakatsisaarneri. Tunusorisaraangamalu. Tunusorisaraangama. Tunusorisaraangamalu. Eqqarsaraangama inuuneq sinisilerlugu eqqaamanarneri uggorineqartara. Durian, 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 ta, papputi, papputi, parniari, tikkutik, duriane, ikkave. Durian, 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 ta, tassami avatinne samane. Iluiallusanna seqernup aatsaat ngattassorlu taava sinnerata ima. Sinnerata imaane pajussuakkit taava kitaata anoranut akulerlugu. Akunngitillugu. Sequnneraangamalu eqqaallattaasarpara inuiaat sapittut pakatsisaarneri. Tunusorisaraangamalu. Tunusorisaraangama. Tunusorisaraangami inuunerup ilaani sukaterlugu illuaqqutip noqqoruttoqarfik isumaqarulluni isumaqartitaallutik isumanilli eqqarsaateqanngivillutik akigereersimassaneq pataarnit ilumoortumik nalorninartunillu pisoqarumaassanerpoq ilumoorummi qummiutilaariarlugu nalunaarutigiartulaarniassagammi maanga ilumoorummi qummiutilaariarlugu nalunaarutigiartulaarniassagammi maanga tunusorisaraangama. Tunusorisaraangamalu. Ja. Ulimut qujanarujussuaq. Tak til Ole. Ulillu atoqqammerpaa iluliarlusanna. Ja, massakkut ajugaasut paasisaqarfiginnginnerani, videoni, unammisitsinermi videoni nassiussanikut akornanni. Taakku paasinnginnerani ilanngutassiarinikuusarput takutilaarusuppasipparput. Men før vi viser de videos, der har fået flest like, har vi et indslag, som vi vil gerne vise jer. Takanna. Covid-19 coronavirusip nunarsuatsinni siaruanerani aammaannatsinni nualluutip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu iliuuseqaqataavugut. Eqqarleqqat ikinngutillunga naapikkaangatta. Eqitaarata ilassiutikuttuinnarta. Quersoraangatta nuutalitsinnut quersortartuta. Sumut tamaangalu piterarnaveersaartartuta. Qujan. Inersimasut pujortartartugut kimmimikuugut. Maangaannaq eqqarnaveersaaqatigiilluta. Assagut errukunaallugit utoqqaatsimikkullu. Sanngiinnerusut pulaarnagit paaritigit. Kommune Qeqertalimmi ataatsimoorfiusunilumi allani tamani piumasaqaataavoq 2 meterimik ungasitsigaluni saaffiginninnissaq qanillinissaq qanillinata ungasianiit attaveqaqatigiitta. Taamaattumik Kommune Qeqertalimmut saaffiginninniaruit e-mailikkut sianerlutit saaffiginnigit. Periarfissaqanngippat ornigullutit saaffiginnissinnaavutit, kisianni eqqarsaatigissavarput 2 meterit missaannik ungasitsigissaagatta. Ahaa, taamaalilluta coronavirusip tuniluunnissaa pinaveersaartissinnaavarput. Kommunip sullissivimut isaruit assannut spritteqarpat spritteqqaartarit. Illu sullivinni atuisuguit naqqapulanit isernermi aaninermi. Kommunip sullissivimut isaruit assannut spritteqarpat spritteqqaartarit. Illu sullivinni atuisuguit errukulanit isernermi aaninermilu. Assatit sprittitikkit. Meeqqat sapinngisamik pinnguaqatigiit marluutittakkit allanik pinnguaqateqartinnagit ajornanngippallu silami pinnguaqatigiitsittakkit. Ei, imannak quersortartussaavugut. Meerartagut. Peqatigalugit. Maleruagassat. Malillugit. Immitsinnut. Paarisa. Panertumik quersoruit, kissarneqaruit, anersaartornerni iluallioruit, inuit ataatsimoorfiannut isernak angerlarsimaannarit, peqqissiguillu akuleruteqqillutit. Kommune Qeqertalimmi angerlarsimasut ulluunerani amerlinerini eqqaavimmut ingitatit inituppata inikillisartakkit karsikkut peqitilaarlugit eqqaaviillu ulikkaarujussuarnagit. Taamaalilluni Kommune Qeqertalimmi eqqaavilerisut anartarfilerisullu pisariitsumik sulinissaannut ikiuuteqataassaatit angerlarsimanerulernitsinni. Errukulaneq ileqquliussiuk. Ja, pisussaatitaaffik ullumi. Atugaatillugit suli nappaatip ulluin, tassaapput soorlu errukkit tassatit. Attornagillu timivit tammavit. Jo, eqqiluisarnut timikkut. Atoruk iluaqutaassooq ilinnut, aammalu avatangiisinnut inunnut tikinnaveersaakkillu inuit pisuttut, malugisaqaruit nakorsanut tanniguk, illersorniarlugit inuisanngitsut, meeqqat utoqqaat aammalu ikinngutit qanigisat pinagit tikillugit. Ileqquliutigut kassatit errorlugit. Iliorlutit eqqortumik paasiuk. Una tusaruk piffissanngorpoq imminut paarisaq. Ataatsimoorluta covid-19 coronavirus nualluut tuniluussinnaanera pinaveersaartitsigu, taamaammat pisortat peqqussutaat malinnaaffigalugillu malitsigit, akisussaaqatigiippugut immitsinnut paarisaq. NUT.gl Naalakkersuisut nalunaarutaat piumasaqaataallu malitsigit. Yes, tuniluunneq pinaveersaartigut innersuussutit malikkit. Kommune Qeqertalik sisamanik illoqarfeqarpoq arfineq-pingasunillu nunaqarfeqarluni. Følg henvisningerne minimerer udbredelsen af smitten. Taanna tassa Kommune Qeqertalimminngaanniit illoqarfiit soorlu taagikka arfineq-pingasuusut aammalu arfineq-pingasunik nunaqarfik talisuminngaanniit nassiussippat. Hvor kommer videoerne fra? Tassa Qasigiannguit, Attu, Ikerasaarsuk, Ikamiut, Qeqertarsuaq, Kangaatsiaq, Aasiaat aamma Iginniarfik nassiussisut, qujanarujussuaq nuanneq nassiussisorpassuit 17-it. Taava massakkut Ole Kristiansen tusaqqilaassuarput ajugaasut suaarutiginnginnerani Ole Kristiansenip atussavaa Tikkuarumma. Nattualitut apparsaartutut erlivakkit, aasassortarpakkit, asassertarlutillu. Toqqartoreerpaagummi, nunap assigiianissaataagummi, paarivagut pissamaarutigu ilagartarlugillu. Sapilaagut immiaannassuakkit puioqqinagut. Inuuneq kammagara tikkuarummami anernissuutimmi uteqqikkuit anernissuuga. Ullut tamaasa tamangajaasa uteqqittaqigavit. Inuuneq katukkaa nipungajuarma. Sapilaagut immiaannassuakkit puioqqinagut. Inuuneq kammagara. Paasisassagit misigisartakkatit inuunermut ilaasut. Nuannivissunik oqimaatsunilluunniit inuuneq qalipaateqarmat. Tikkuarummami anernissuutimmi uteqqikkuit anernissuuga. Sapilaagut immiaannassuakkit puioqqinagut. Inuuneq kammagara. Sapilaagut immiaannassuakkit puioqqinagut. Inuuneq kammagara. Nej. Apanun. Ja. Sådan. Ja. Ja. Ole Kristiansenip atoreerpaa Tikkuarumma, Olemungaaq qujanarujussuaq. Tak til Ole. Taava massakkut. Unamminikuusuni normu tre-nngortoq takulaassavarput. Taamaagaluaruit angussavakkit. Imaagaluaruit kannalerputit. Malersussavakkit. Qimaaniarit. Malersussavakkimmi. Qasulilerputit. Akuerinnga. Tasussavakkit. Akuerinnga. Pilluartissavakkit. Akuerinnga. Tasussavakkit. Akuerinnga. Pilluartissavakkit. Malersussavakkilli. Ii, nuann. Taannalu ateqarpoq Malersussavakkit, nassiussinikuuvorlu Nuunuuta T. Nielsen Ikamiuninngaanniit. Taannalu 577-inik likerneqarnikuuvoq. Nuunuuta T. Nielsen Ikamiut 1000 kroniinnappoq. Pilluarit. Pilluarit. Ii, taava. Tunngasoq massakkut takulaariartigu. Silaannari nunama pigisaa. Anarfigalugu ai nuanneqaaq. Inuusuit ilagalugit nuanneqaaq. Silaannarissumi aneerujorluni. Seqernullu nunaga nuannermagu. Kialarsuaq ai nuanneqaaq. Illumi animuga timmukarlunga. Pinngortitaq qaaqqulermaga. Kusanassuseq nunama namminerpiaq. Isigalugu asseqanngilaq. Nunannguaq asasara Kalaallit Nunaat. Qimakkusunnatik najorusuppagit. Illumi animuga timmukarlunga. Pinngortitaq qaaqqulermaga. Kusanassuseq nunama namminerpiaq. Isigalugu asseqanngilaq. Nunannguaq asasara Kalaallit Nunaat. Qimakkusunnatik najorusuppagit. Yes, taassuminngalu nummer to-nngortut taakkuupput. Ja, pilluaritsi. Taassuminngalu taalliortuuvoq Hans S. Siegstad, erinniortuullunilu taannalu ateqarpoq Silaannarik. Tassanilu peqataapput Nuka, Orpa, Malu aamma Aila. Pilluaqquttooritsi. Pilluaritsi. Tassa taakkua likerneqarsimapput 589-inik likerneqarsimapput. Maannalu immaqa pissanganarnerulaartumik saariarutta ilaa. Taanna nassuiaqqaalaanngualaariaruit. Ja, tassa ippassaq unammisitsineq nalunaaqutaq unnuap qeqqanut taamaatimmat likerneqartut unnuap qeqqartoq nalunaarsornikuuagut assilillugit assigisaanillu. Og vi kan sige, at likning, eller hvad kalder man det, blev stoppet i går i nat klokken 12, 24.00. Så. Taava massakkut pissanganarluinnartumut kikkummita likerneqarnerpaasimappat Kommune Qeqertallip påskemi unammisitsinerani. Gad vide, hvem der har vundet i påskekonkurrencen i Kommune Qeqertalik. Ajugaasullu takoriartigit. Qaqqap qaavani issiavunga. Ammut isigalunga. Nunaqarfiga alianaaqisoq. Pinngortitarsuarlu isigalugit. Nipappoq issiaviga kisimikkama. Ilami unnuaagami. Timmiaqqalluunniit qitivinneri. Angasillutik tusarsaalartarput. Avammut qiviarama takuara. Imaq qillarissuaq. Avatangiiseralu kusanaqisooq. Imaq sorlulimi tarrarsussuaq. Nuanningaarami, etsinngortut pilluaritsi tassalu. Taallaq ateqarpoq Nunaga Attu, taalliortoq erinniortoq Angunnguaq Brandt, pilluangaaritsi. Tassa qisuariarfigineqarsimavoq 593-inik, ikkaak. Ullut marluinnannguit. Ullut marluinnannguit. Nuanneq tamaavissi, en, to, tre-lu pilluangaaritsi. Ingerlariaqqinnginnitsinni Ole Kristiansenip tusarfigeqqaalaariartigu, atussua Arnarulunnguaq. Jo. Aput nakkausarpoq unnulersup ilaani. Aput nakkausarpoq, oh, aamma ilinni. Soorunami Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Aput nakkarusarpoq. Inulersoq ilaanni iluatsinngilarli. Nipangiussimalikka. Arnarulunnguaq soorunami Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Sorlerni aputsip matorai, summavit matuinnaq sanerlutit illit. Ingerlaliinnaleqaatit. Ullaassanngorama. Aniffigissuaq taava. Aput nakkarusartoq. Arnarulunnguaq soorunami Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Suniikkavit apillisutit? Uummataaruffiup eqqaaviani qaamaneq malinnaallattaasoq. Soorlulimi pujulinnaleqigit. Arnarulunnguaq soorunami Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Sorlerni aputsip matorai, summavit matuinnaq sanerlutit illit. Ai. Uulimuna qujanaq, Uulip atoqqammerpaa Arnarulunnguaq. Aattaqqinnaannguaq unamminikuni ajugaasut takuteqqammerpagut. Unammisuni triovoq, tassani ateqarpoq Malersussavakkit. Nuunuuta T. Nielsen Ikamiuninngaanniit nassiussisoralugu. Taakkunanilu unammisuni tojuvoq, atilik Silaannarik, Hans S. Siegstadip suliarisimasaa, kisiannili erinarsorneqarpoq Nukamik, Orpa Malu Ailaminngaanniillu. Ja, taava uani unammisitsinermi ajugaasuuvoq Nunaga Attu, tassani nassiussisuulluni Angunnguaq Brandt. Ajugaasut tamaasa pilluaqqorujussuarpagut, ajugaasut aqagu attavigineqarumaarput. Imaallaammi aamma nipilersortartunik immaqa tusaamanngisatsinnik aamma takusaqalaarpugut, qujanaqaarlu nuanneqaasi aamma ilisseqanngitsuuppat una aallakaatitsinerput piviusunngorsimassanngikkaluarpoq, qujanarlu nassiussassinnut, imaallaammi aamma allamut saasaatigilaarparput. Unammineq tassa coronavirusip nalaannerani nunarsuarmi taamatut unammisitsineq misilipparput. Qilanaartuutissaqarpugut unammisitsinermik aamma allamik, tassa inuiattut ullorsiorutta, inuiattut ullorsiornissatsinnut assingusumik aamma taamatut unammisitsiumaaratta. Taamaammat arlaannik taalliat erinniat piginnaasaqarussi inuiattut ullorsiornissatsinnut. Piareersarniaritsi. Piareersarniaritsi, unammisitsinerit ingerlaqqikkumaarput. Og så kan vi sige, at det er så sjovt at holde underholdning, eller hvad kalder man det, holde konkurrence i Kommune Qeqertalik. Og så kan vi sige, at vi holder en konkurrence igen til nationaldagen til 21. juni. Og så kan I forberede jer til en anden konkurrence igen. Suu, naggataarnialissuugut, unammisitsineq tamaanga killeqarpoq. Qujanarujorujorujussuaq peqataaseriarlutit. Taavalu suleqatitsinnut Kommune Qeqertalimmi suleqataasunut tamanut qujanarujussuaq piviusunngortitseqataagassi, inuppassuulluta taanna suliarivarput. Massakkullu naggataarutigalugu takussuarput borgmester Ane Hansenip poorskimi pilluaqqussutaa, utoqqaat inuulluaqqussutaat Aasiaallu nipaata pingasut poorskisiutit atussuaat. Tamassilu poorskisiorluarisi. Poorskimilu pilluaritsi. Haluunnguit, assakka Kommune Qeqertalimmi innuttaasut aammalu sinerissami suminngaanniugaluarnersi malinnaasut tamassi poorskip aappaani pilluakuttooritsi. Tassa poorskip nalaa Kommune Qeqertalimmi pisussarpassuaqaraluarpoq. Nuup tamakkerlugu unammiuaarnerit timersuutinik, erinarsornerini pilersornerit tusarnaartitsinerillu arlalissuit pilersaarutaasimasut uniinnartariaqarnikuupput. Nunarsuarmi nualluut coronavirusi maanna atupiloorneqartoq uagut aamma atuallakkatsigu taavalu siammatsaaliuinermut peqataaneq pissutigalugu tamaasa unitsittariaqarnikuullugit. Kisianni nutaaliorsimavugut tamaanga killiinnarusunnginnatta kommunimi immikkoortortani tamanit timittarnimilu sulisugut eqqarsartissimavugut eqqarsaqatigalugit qanoq iliorsinnaanerluta. Tassalu aajuna nassaarput. Erinniortugut taalliortugut takorusukkatsigit unammisitsinerit ingerlatilaarnikuuagut annertoorsuunngikkaluartunik. Taava nueq tamakkerlugu aamma siammarusullugit periarfissillugit unammisilaarnikuuagut. Taakkulu nuannerluinnaqqissaat tiguarnikuuagut assigiinngitsorujussuit illoqarfinniit nunaqarfinninngaanniillu. Neriuppunga poorskimi angerlarsimaannartariaqartut aliikkutarilluassagisi. Aamma neriuttorujussuuvunga nualluussuaq taanna coronavirusi nunatsinni siammaassanngitsoq aammalu anigorluarumaaripput piffissap ungasippallaanngitsup iluani. Tassa naggataatigut ajugaasut pingasut pilluarujussuaritsi, assaat nuannerpusi aamma takoqqinnissarsi qilanaarisorujussuuarput. Tamassi immissinnut paarinngitsi poorskisiorluarisilu. Inoqqutakka, kinguaakka, ila, kinguaakka tamassi poorskimi pillaaqquakka. Ilaquttakkalu aanikkut inukkut Danmarkimiittut pilluaqquakka poorskimi. Poorskimi pilluaqqussut ilaquttanut Danmarkimiittut Frederiksenakkunnut. Taavalu aamma nunatsinni Attumiittut. Soralussakka, soraliorsuutikka, ittuukka, poorskimi ajunnginnerpaamik kissaallusi, poorskisiorluarnissarsinni pilluaqquasi, ajunngiarsi. Meeqqakka ernutakkalu, ernutartuutsualu qatanngutikka sinerissamiittut tamaasa Poorskimi pilluaqquakka ajunngitsumillu tamassallugit. Eqqaamangaarlusi nuannaangaarlanga poorskersuarmi pilluaqquassi. Soorlu ullaat tamaasa atortarigut. Poorskissarsuup ullaassaani juulli aallarnissaavoq. Taanna atortassuarsi eqqissillusi. Eqqissillutami pinngortissanngorutta peqqusaannaatassaqaarut. Qujanarsuaq asangassi, asangassigalu. Aluu, Hansi Jørgensen Qaqortoq. Poorskikkunni ajunnginnikkisi illuaratsilu. Taava toqqaannaq illuaninngaanniit angajut Lars Jeremiassen. Sisimiuniittut, Nuummiittut, Aasianniittut, Ilulissaniittut. Tamannguassi sapaassuit atorluarlugit Annaassisunnguup makiffia. Pilluaritsi nuannisaarluarisilu. Ajunngilagut, tamatta ajunngilagut. Amen.